nè par panjam monduli aphan ma sapsu kapanong pi a herjer sopur hin damna wang lo karbi anglong areng ke logatum e1 pi berta keme karbi akhai aphan lasi yoklong lo ilitum kangting pen pi ni dodun long kathe a lasi chehok nangji ili karbi akhai etum dodun panjan inglong ariri panuram lekthe berta keme e1 pi amen chelong dun apar panjan amon duli pini peman long jubili ningkan pharu kreser kebra pli ningkan ahu kedeng dun ong e kristo ara pini nangchan lo don trokebra troksi lasi ning isi do pen ayoksi pini peman long bortalon amai pi ningkan surihini la kreser keb ladak apar panjan baptis amonduli hada kedo arada tum keru alun lunji latum aning arongsi hangjoji ne herjume pen ajok halatum apai pechanji asi ne la so herjer kemdam a bible ke jeremia angdeng pi thongkep apen angdeng so kreser kep allo asi la so herjer ke to ban thare juel tero apar panjan Baptist Church Youth along Risunim Sokeja Amaipu asi la kechok che doan staminang tu karju ahut pekeng pandeno asi ni herjuma sapso puri pensi piyut kol karda